Ai 24 dal stes mês, i fîs di Israel, vistûts di sac e taponâts di pulvin, si derin dongje par zunâ. Chei che a jerin da gjernazie di Israel si separarin di ducj i forescj, si presentarin denant di Diu e a confessarin i lôr pecjâts e la tristerie dai lôr vons. Po a jevarin i impins tal lûc là che a jerin e si leiè il libri da leç dal Signôr lôr Diu par une cuarte part da zornade. Par une altre cuarte part a faserin la confession dai lôr pecjâts e si butarin cu la muse par tiere denant dal Signôr lôr Diu. Gjosuè, Bani, Cadmiel, Sebanie, Buni, Serebie, Bani e Chenani a lerin sù sul palc dai Levits e a clamarin a alte vôs il Signôr lôr Diu. I Levits Gjosuè, Cadmiel, Bani, Casabnie, Serebie, Odie, Sebanie e Petachie a diserin: Jevait i impins e benedît il Signôr vuestri Diu, cumò e simpri. Che si benedissi il to non gloriôs, che al è puartât plui in alt di ogni benedizion e di ogni laut. Tu, nome tu, tu sês il Signôr, tu tu âs fat i cîi, i cîi dai cîi e dutis lis lôr schiris, la tiere e dut ce che e à dentri, i mârs e dut ce che a àn dentri. Tu tu âs dade vite a dutis chestis robis e lis schiris dai cîi ti adorin. Tu tu sês il Signôr, il Diu che al à sielzût Abram, che lu à fat saltâ fûr di Ur dai Caldeos e che i à metût il non di Abraam. Tu tu âs cjatât il so cûr fedêl denant di te e tu âs fat cun lui un pat. Tu i âs imprometût di dâi a la sô dissendence la tiere dai Cananeos, dai Itits, dai Amoreos, dai Perisits, dai Gjobuseos e dai Gjergjoseos. Tu sês stât di peraule, parcè che tu sês just. Tu tu âs viodût la streme dai nestris vons venti jù pal Egjit e tu âs scoltât il lôr berli ador dal Mâr Ros. Tu âs fat spiei e miracui cuintri dal faraon, cuintri di ducj i siei fameis, cuintri di dut il popul da sô tiere, parcè che tu savevis che a jerin stâts triscj cui nestris vons. Tu ti âs fat un non che al dure ancjemò. Tu âs spalancât il mâr denant di lôr e lôr a son passâts tal mieç dal mâr su la tiere sute. Chei che ur corevin daûr, tu ju âs fats plombâ tal font come une piere dapît des aghis tremendis. Tu ju âs indreçâts di dì cuntune colone di nûl e di gnot cuntune colone di fûc par sclarîur la strade là che a vevin di cjaminâ. Tu sês dismontât da mont dal Sinai e tu ur âs fevelât jù dal cîl, e tu ur âs dât decrets juscj e leçs di veretât, ordins bogns e comants perfets. Tu ur âs fate cognossi la tô sabide che e je sante, e tu ur âs dât comants, decrets e leçs mediant di Mosè, to servidôr. Tu ur âs dât pan dal cîl cuant che a jerin plens di fan, e tu âs fat spissulâ aghe de crete cuant che a jerin plens di sêt, e tu ur âs dât ordin di lâ a cjapâ paronance da tiere che tu ur vevis zurât di dâur a lôr. Ma lôr, i nestris vons, si son compuartâts cun supierbie e a àn indurît il lôr cjâf e no son lâts gran daûr dai tiei comants. No àn volût ubidî e no si son visâts dai miracui che tu vevis fat propit par lôr. E a àn indurît il lôr cjâf e ta lôr ribelion si àn sielzûts sorestants par tornâ ta lôr sotanance. Ma tu tu sês un Diu pront a perdonâ, plen di dûl e di bon cûr, pegri tal inrabiâti e splendit tal perdonâ. E no tu ju âs bandonâts. Ancje cuant che si àn fat un vidiel di metaul fondût e a àn dit: "Ve il to Diu che al ti à fat saltâ fûr dal Egjit", e ti àn insolentât fûr di misure, tu, tal to bon cûr, no tu ju âs implantâts intal desert. La colone di nûl che e jere parsore di lôr no à cessât di indreçâju vie pal dì, pal lôr troi, e la colone di fûc no à cessât di fâur lûs te strade che a vevin indenant vie pa gnot. Tu ur âs dât il to Spirt che al è bon par istruîju. E no tu âs dineade la tô mane a lis lôr bocjis, e tu ur âs dade la aghe cuant che a erin plens di sêt. Par 40 agns tu ju âs nudrîts tal desert e no ur à mancjât nuie. I lôr vistîts no si son fruçâts e i lôr pîts no si son sglonfâts. Po dopo tu ur âs dât reams e popui e tu ju âs spartîts fra di lôr come un soreplui. A son deventâts parons da tiere di Sicon, ven a stâi dal re di Chesbon, e da tiere di Og, re di Basan. Tu âs fat cressi i toi fîs tant che lis stelis dal cîl, e tu ju âs fats jentrâ ta tiere che tu ur vevis imprometût ai lôr vons di fâju jentrâ par paronâle. I lôr fîs a son jentrâts e a son deventâts parons da tiere. Tu tu âs sbassât denant di lôr i cananeos che a erin a stâ inta tiere, e tu ur ju âs metûts tes lôr mans insiemi cui lôr rês, cui popui da tiere, par che a fasessin di lôr ce che ur smecave. Lôr a son deventâts parons di fuartecis, di une tiere grasse, e a àn podût disponi di cjasis incolmis di ogni ben, di poçs gjavâts, di vignâi, di ulivârs, di pomârs, tancj che a 'nd volevin. E a àn mangjât, si son passûts e si son ingrassâts, e a àn vivût te plui grande bondance par vie dal to bon cûr. Ma po a àn disubidît, si son rivoltâts cuintri di te, si àn butade la tô leç daûr da schene, e a àn copât i tiei profetis che ju sconzuravin di tornâ di te, e ti àn ofindût masse insot. Pa la cuâl tu ju âs consegnâts tes grifis dai lôr nemîs che ju àn tibiâts. Ma tal moment da lôr streme a àn berlât viers di te. E tu dal cîl tu ju âs scoltâts, e tal to bon cûr cence fin tu ur âs mandât int a liberâju, che ju àn tirâts fûr des grifis dai lôr nemîs. Ma a pene che a vevin ben, a tornavin a fâ mâl denant di te, e tu ju molavis tes grifis dai lôr nemîs che ju folpeavin. Cuant che po a tornavin a berlâ viers di te, tu dai cîi tu ju scoltavis. Cussì tal to bon cûr tu ju âs salvâts un grum di voltis. Tu tu ju coregevis par fâju tornâ a la tô leç, ma lôr si mostravin masse grancj e no si pleavin ai tiei ordins, a pecjavin cuintri dai tiei decrets che i dan vite a di chel che ju met in vore. La lôr spadule no voleve savênt dal to jôf, si ostinavin tal lôr cjâf e no volevin stâ sot. Tu âs vude pazience cun lôr par agns e agns, e tu ju âs conzurâts mediant dal to Spirt e par bocje dai tiei profetis. Ma lôr no àn volût scoltâju gran. Alore tu ju âs metûts tas mans dai popui forescj. Però tal to bon cûr che al cognòs 1000 trois, no tu ju âs fiscâts dal dut, e no tu ju âs bandonâts gran, parcè che tu sês un Diu che al à dûl e che al perdone. Cumò, Diu nestri, Diu grant, potent e trement, che tu tegnis fede al pat e al bon cûr, che no somein une cagnere denant di te dutis lis disgraciis che nus son plombadis parsore di nô, dai nestris rês, dai nestris sorestants, dai nestris predis, dai nestris profetis, dai nestris vons, di dut il to popul, dai timps dai rês di Assirie fin in dì di vuê. Tu, tu sês stât just in dut ce che nus è capitât, parcè che tu âs agjît cun fedeltât, cu la cuâl che nô si sin compuartâts cence religjon. I nestris rês, i nestris sorestants, i nestris predis, i nestris vons no àn metude in vore la tô leç e no àn ubidît ni ai comants ni a lis racomandazions che tu ju sconzuravis. Biel che a gjoldevin dal lôr ream, da bondance che tu ur davis e da tiere grande e buine che tu le vevis metude a lôr disposizion, no ti àn servît e no àn lassât di fâ lis lôr porcariis. E cumò, venus chi, sotans, inta tiere che tu ur âs dade ai nestris vons, par che a mangjassin i prodots e che a gjondessin la robe. Dut il strajo dai siei prodots al è tes mans dai rês che tu âs metûts parsore di nô, par colpe dai nestris pecjâts. Lôr a son parons e spotics dai nestris cuarps e dai nestris bestiam, e nô o sin intun marum cence font.